Чӑваш наци музейне уҫнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлама тата иртнӗ ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсене тума республикӑри районсемпе хуласенче музей ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ларӑва Питӗр хулинчен килнӗ сумлӑ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Инҫетрен килнӗ хӑнасем чи малтанах тӑван халӑхӑн тӗп управӑшне, чӑвашсен мӗнпур историпе культура туприне тирпейлӗн усракан наци музейне ҫавра ҫул ячӗпе саламларӗҫ. Питӗрти йӑхташӑмӑрсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Владимир Живов Чӑваш Ен культура министерствине Ҫурҫӗрти тӗп хулара тӗрлӗ уяв ирттерме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Малашне тата мӗнле ӗҫсем туса ирттерме палӑртни ҫинчен каласа пачӗ. Кӑҫал чӑвашсен пӗрремӗш архитекторӗ Петр Егоров ҫуралнӑранпа 290 ҫул ҫитет. Питӗр хулинче унӑн ячӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ культура палӑкӗсем чылай. Петр Егоров ячӗллӗ ӑрусен астӑвӑмӗ фонд пуҫлӑхӗ Евгений Дмитриев ентешӗмӗре халалласа Шупашкарта каҫ ирттерме сӗнет. Питӗрте пурӑнакан тепӗр сумлӑ хӑна Анатолий Рыбкин чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Наци музейне хӑйӗн ҫичӗ картинине парнелерӗ. Савнатӑп хам республикӑпа. Эпӗ савнатӑп хам Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралнипе. Хамӑн ялта Ваҫликасси, Вӑрманкасси енче ҫуралнипе. Ӗмӗр тӑршшӗпе хамӑн ялти кӳршӗсем, тӑвансем пӑхса ӳстерчӗҫ. Кайран вара кӑнтӑр Марксотра Мариинский посад темелле ПТУра вӗрентӗм. Паян музейра музей республика шайӗнче ӗҫлекен музейӗн работникӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Паллах, вӗсен аллинче пуласлӑх та, пирӗн иртнӗ истори те. Мӗншӗн тесен вӗсем кунран куна пуҫтараҫҫӗ тӗрлӗ экспонатсем, кунран куна ҫынсемпе калаҫса чӑваш историне упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав, ҫавшӑн вӗсене питӗ пысӑк тав. Тата пирӗн пан пысӑк уяв Анатолий Петрович Рыбкин пире пирӗн музея хӑйӗн ӗҫӗсене парнелерӗ. Анатолий Рыбкин художник ҫул ҫӳревҫӗ. Вӑл нумай ҫӗршывра пултарулӑх экспедицийӗсенче пулнӑ. Пур ҫӗрте те тӗнчене Чӑваш Ен ҫинчен каласа панӑ. Инҫетрен яланах вуншар ҫӗнӗ ӳкерчӗкпе таврӑннӑ. Анчах республикӑн тӗп музейӗнче унӑн хайлавӗсем ҫукчӗ-ха. Парнелекен пирсем ҫинче Инди, Египет, Тунис, Китай тата ытти ҫӗршывсем сӑнарланнӑ. Музей пуҫлӑхӗ Ирина Меньшикова вӗсенчен пӗрне чи чӗрене пыраканни терӗ. Ку тӑван ялӗнче амӑшӗн ҫумӗнче ҫырнӑ юр ҫинчи панулмисем. Ҫапла хакӗ праҫникрен праҫнике ҫӳренӗ пек. Пӗлтӗр эпӗ виҫӗ выставка турӑм. Икӗ выставка Санкт-Петербургра, хамӑн ҫӗршыв республика ячӗпе пӗрне питӗ пысӑк выставка пулчӗ Мускавра, Академия художества, Российская академия художества. А вот кунта пӗлетӗп, ҫӗршыв ҫитрӗ акӑ пирӗн национальный музейӗн и ҫак икӗ праҫнике хочӑртарса темелле пуль. Вара эпӗ хамӑн ӗҫсене, картинӑсене парнерем. Культурӑпа национальноҫсен ӗҫӗсен министрӗ Светлана Каликова художника тата унӑн картинисене республикӑна илсе ҫитерме пулӑшнӑ Владимир Живова хаклӑ парнешӗн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Артур Галкин.